Felicidade Guterres hato'o lia hirak ne'e liuhusi nia diskursu iha Konferénsia Nasionál Partidu Fretilin nian, ne'ebé hala'o iha salaun Katedrál Dili, sábadu semana ne'e. PD, ami uma Fretilin. Ami sira-ne'e kuadru Fretilin. Ami sira-ne'e kuadru Fretilin. Ami sai, tanba saida? Demokrasia mak halo. Se karik tempu ida-ne'ebá ami mak la sai husi Fretilin, ita hotu-hotu hamutuk hotu de'it Fretilin, no mós maluk sira seluk mak la sai, ohin loron ita la iha eleisaun karik. Tanba ita hotu-hotu hamutuk de'it fatin ida. Ne'ebé dinámiku polítika mak la'o duni hanesan ne'e. Dinámiku polítika mak la'o duni hanesan ne'e. Atu haree fali ba kotuk uitoan. Atu hatete de'it katak Partidu Demokrátiku, ha'u atu dehan ha'u, deskulpa, ohin hamriik iha ne'e, ambiente ida ne'ebé ke ba ha'u sente konfortavel tebetebes. Ba ha'u ho kolega sira-ne'e ami sente konfortavel tebetebes. Tanba ambiente ida-ne'e, ambiente ida ke uluk mós ami-nian. Ami iha laran. Ne'ebé Reprezentante Partidu KHUNTO, José Turkel hateten, Partidu KHUNTO hanesan jerasaun foun aprende polítika husi fundadór sira Partidu Fretilin nian. Portantu, hanesan timoroan, ba ha'u la'ós bainaka. Tanba ha'u halo parte duni husi prosesu ne'e. Partidu KHUNTO ne'e partidu ki'ik, partidu joven. Se ami hatete de'it katak ami la aprende polítika husi Fretilin, entaun karik ha'u tilun liu ho matan tomak. Se hanesan ohin ami hakarak segunda saida mak PD hatete. Se Fretilin mak sai na'in, sai fundadór, ida-ne'e duni mak ita-nia mestre, ita atu aprende, hanesan mak atu halo ita-nia demokrasia ke sai di'ak. Pesoál Fernando Gusmão hateten, observasaun ne'ebé mak durante nia haree, Partidu Fretilin mak iha sentidu Estadu atu bele solusiona situasaun inserteza ne'ebé la'o iha rai-laran kuaze tinan rua resin ona. I ha'u-nia fiar katak problema ne'e bele rezolve hahú hosi Partidu Fretilin. Katak Partidu Fretilin maka bele fó solusaun oinsá maka atu hala'o ita-nia governasaun. Tanba saida? Tanba hosi liur ami haree katak partidu ida ne'ebé maka konsisten hatudu ninia sentidu Estadu maka Partidu Fretilin. Partidu hirak ne'e mós husu ba lideransa sira atu fó liman ba malu, nune'e bele solusiona lalais impase polítiku iha rai-laran. Gasparinha de Souza, Jaime dos Santos, GMN.